Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka san li jana kimat bakong san jo ka khubor. Palat prapuklor tili ki ding la thong lumba ka sinjam ya lapat ba ban thong ding jong ka sarkar India ka ek per ma ke nam. La sha ka si ani sam menteri rang badu kari India ya lagi sembo perkhat ha ka program Man Ki Baat ka ba shispa khat sao. Hakat ling sun umrai andek khang persha ka ki isu bet bat ka HYC ya ka kunhun Gaw Bharat Yatra mana ka Deputy Commissioner ka East Khasirs lengba ka jungpen hukum ban penlong ya rally bat play ka menteri ka kot ka khya ka Meghalaya ka Dr. Amprin Lingdo ya ka First Referral Unit FRU ha mau plang CHC ban pen khlan ya kilat ai jing suma ki khubor ki babnya palat probably ngadong ben ketu palat Prapuklor teli ki trai dieng la thong ha kelengka ri India ka dhadu menta ha ka program thong dieng ke barat ba ke bal ai kerteng ek per ma ki nam ka tanat sarkar pedeng ke bede khmi ekikam ha ki benta ba per ki bede ba kemariang kata ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change kelala ban pendolong ya ka thong jong ka ek per ma ki nam bak lala ru ban pendolong ya ka bajam da ka bakalala banthong ya prapuklor li ki dieng ha keleng ki benta jongkari katkum ko khubor na kate ketna trekam joko sarkar India kala ong bai ya kate thong kalala ban penurlong pura ha ka arpusan trek benta ubenai sansngi shwa katarik balabu por ya ka bakan pendep katna klapen pau ba kani ke job bakalala ban kenjo kalong daga jingi trelang bakala yo ne ki benta ba pero pera kari ki bukan thup ye ki sarkar ki snong ki thau bat ya baro ki beledan benta ha kani thong ka ek per ma ke nam campaign kala yo ek jing job ha kleng kari ha ka bathung dieng ban penne ya ka mariang bat penlong ye ka ba ya jerngam bat ka jila Uttar Pradesh ka long ka jila ka bala thung ye bun tam ki dieng kata kumba apun reuklur teli kita rai dieng. Menteri rang badu Narendra Modi unia sami sembok perkhat ki jong bat ki pat ba nong India ki besong sunong hapok kari bat shabari ha ka program Man Ki Baat lemba ka Akashvani la Simon Step ka sengi ublei ha ka por kumba khat bui beji. Ka Man Ki Baat program ka ba on pensngau la sai ka sengi ha ka por khat bui beji Step kandai ke benta ka ba shispa khat sao ka jongka ya ka ba juwalam shisin shibinai ya ka te program on pensngau lengba baro ke station jongka Akashvani bat Doordarshan lengba ka AIR news website bat lengba ka news on air mobile app ya ka program Man Ki Baat on pelat ru lengba ki YouTube channel jongka AIR news DD news the PMO bat na ka Ministry of Information and Broadcasting ka Akashvani kan pensengopat ikut program balapan kelas sekejap ketian jong ketang tang marekod ke jengkren jong menteri rang badu hak ketin Hindi. Menteri ke sarkar India uberi khmi ikatanat communications and northeast region Jyotiraditya Sindhya ulaong ba kari India kala kelalong ka slem penikmar lembaga skim Atmanirbhar Habai ke jengkren play ya ke state of the art manufacturing facility jongka Cisco ha Sri Perembudur Hajan Chennai ningesingi usindia uloong ba ke jeng play ya ketika jaka hari India kalong ke sakhi ya ke jeng san jongkari India ha kaliang ke teknologi hakmat ke perthai satlak ha ke uloong ba kan ni kan penklan usu ya ke jeng trekam ke telekom ha barok kiliang Menteri Ulayathu baka state of the art manufacturing facility bala pilih ning kesengi kan long ke sinjam trekam ke benengkong ya ka investment project ibabun serta ban peni pisa palat $1.5 billion ha ke sisnem leng baka jing shalan mar bat jing peni mar na ke benta ban pendankam halakari ka Indian Chamber of Commerce kata ka ICC ning kasi ka IT ka darkhas ka babnya siya chairman ka 16th Finance Commission Dr. Arvind Panagaria da ka bakdawru halor ka jing ajumut ka bakongsan na ka bentaban penstet ya ka jing san hakikam karkhana bat ka yo ka kot ha ka jilla Assam bat ha ka than chete lam ni hibra ko we
Ya ka darkhas lawan ra da chairman ka Assam and Meghalaya chapter jong ka ICC u Sarat Kumar Jain rengkat bat u regional director ka ICC Northeast u Ishantor Sobha Pandit. Nakaliang ka ICC kelapan pau ye kijing dan kam ban a ye kijing erap pisa ki bakerpang special grant nak benta ban penbha ye kijing tejing sna ki bede bat ki karkhana hakathan ste lam mingi ki bakenthop ki surok bat jing penyar ya kila penyeso leng ba kilenti sengkien kilenti rel kila kat ling bat ka jing penbiang boarding kham tam hasil ter ka North East Industrial Corridor. Ketika dorkas ke kersian ru halor kapang ban kenti ya kalek kawan bat kakit kaba lembah kilinti Island Waterways bat multimodal logistic hub. Ketika kubur kawan sepi naka Akashvani Shillong. Kani gede ke Akashvani Shillong ke bawalam sepi ya ke kubur. Hadirin belayu jingtip bakal dan ke kenhun kibriu nak niam Hindu ya kibala tip kum ka Gaw Bharat Yatra ka bala temu banwan sa Jela Meghalaya ka seng ke samla puli ke Jela ka Khasi Students Union KSU bat kawai ke seng balang jong ke samla na ke Jela ka New Trap Youth Council HYC kilaong ba kinam ailat ketika kenhun Hindu banwan rung sa Jela ban penlong ke rally ke jong ka arteri Ubna Risau banwan bat kala penti kenaru ba kini lumlang hakat lingsun umroy ban persya ya ke jongwan poi jong ketika kenhun. Hakoi Pak Kaliang ke Deputy Commissioner Joka East Khasi Hills District ikong RM Kurba ila pelat ke hukum ning kesengi ke bamana ye ke jeng penlong ke rally ya damasi katkum ke kendon sispa nripulai jong ke Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS ke hukum naga DC ke ongru ba kata ke kenhun ke bertemu ban penlong ye ke yatra kam sim lapan jeng bed na kibor ke berikmi ban penlong ye ke Gaw Bharat Yatra ha ke Jela. Kehukum kelak kerusaru baka jing penlong ya kebakum ketika rali kelak ban lam seka jing penkenyan bat kan ketaru ya ka songsuk songsengan ha kanong bak selong bat ha ka East Khasi Hills District hi Brockway. Ka Menteri jong ketenat kakot kekhia jong Meghalaya Dr. M. Amperin Lingdo ning kesengi ila pli perda ya ka First Referral Unit FRU Hamau Plang Community Health Center. Haba ajeng keren ha kejeng yelang play ya ke FRU Dr. Amperin Lingdo ila banjur halor kejeng don kam ban syania haki hospital sarkar bat lepen pau ba kathong jogo sarkar kalong ban penyo ya ki pat ba ya ki lat ajeng sumar babha haki sinong ki jong kihi. Ka menteri kala itu ba ka mau plang CHC minta kala penklan cucu ikilat ajeng sumar ha ka ba minta kala la ban le ya ki test hadu live kundai jat. Kabala pensuk ikipat ba jong kathan bat kilalat ban let chadu sinong ba selong. Dr. Amperin Lingdo ila kentu ikipat nong song senong jong kathan bakin register bat ka Meghalaya Health Insurance Scheme kata ka MHIS bat penyeso eka baru adhar jong ki nak bantaban yo e ki lat jing sumar hakapang kasitam. Ila penseluruh ia kejengit trelang na baro ki bentaban penlong ia ke mau plang CHC kum kejaka ajeng sumar ke balaban ai kejeng sakri ke babha bat kenturu iki pa nong sosnong banlet wat marmar ki lat jeng sumar na kejaka sumar bajantam habaki mar ia ke pangkasitam. Katanat takoi kekhia jong ke Southwest Garo Hills District da kejengit trelang bat kitnat sarkar bakentup ia katanat veterinary bat education kala rakhi da kejeng job ia ke World Rabies Day ha ampati. Kabalong kesengi kerpang ban rakhi kejeng ilek persya kejeng pang rabies kabaya day bat kikso kabala rakhi ha satla ke perthai. Kejeng rakhi kabala long ha ampati halor kapang pedeng breaking rabies boundary kala pai khmat kerpang sya kathong ban penduk jat ia kejeng pang rabies lengba ki sinjam trikam kawai ka jungkot jengkya. Ka BDO ka Beta Singh ka Crystal RN Sangma ka balong ka kongsan ha ketiga jing rakhi kala banjur halor ka jing don kam ban penpriang jing tip halor ka jing pang rabies batru halor ki lat jing yada ki bedon kam ban le khanang ban la ban kenjo ia kathong ban penduk jat ia ketiga jing pang. Katu kani ka khubor lakut kabalawan sepi na ka Akashvani Shillong.